Good morning, molweni bethuna. I hope everybody's doing well. Kunento betana apha iyanditya ne. Yo, njoyika noyenza le video but iyanditya and I thought of sharing my thoughts ngayo lento le. So sinenye a communal bhanyana yethu where we would go sidlala snooker ndawo khona nje right siyazana sonke sifuna ubukela ibhola nje siqhelene sisonke. So there's this guy popular kakhulu yabo who's always hands on kuye control izinto abantu abadlala ipool and all that. So kukho le mini ke ngoku kufika member ye LGBTQ+. So this person, he's all over him. They are all over him and he's not comfortable with this and akayifuni. And umane uyatsho kuyiba jonga man andikho kulo community leyo uphuma apha. Mane qhubeka lo muntu mane qhubeka yazinyanzela kuyi. Mane mxelele bra andidlaleli lo team man. Andina problem nayo kodwa mna andidalwanga ngalo ndlela leyo. Ndicela unibhekelele man. Yabo. Suka mane ebusweni bami. And then there was a lady naye okulo society leyo or i-community LGBTQ. Aye kuyathi zibani bani uyandazi mos. And uyandazi bani nangxaki nezinto ezimos you understand, but at this point ufuna kwenza like can't be advising ndithini. Because ngoku andisonwabanga apha. Hey lo muntu angayiyeki le nto aqhubeke. Agqibeleke ngoku emphantsha ne. Amphantsha amxeba kudala ndikhuza endandiyifuna into le. So ubrothers lona ke ngoku bampenile kuleyo bhaleyo because of that. And njengoba bempenile nje kudala abantu besilwa phayana babhenwa, be it ba it's the same gender or whatsoever bakaze baxotha umuntu but ngoba ngoku ubethe someone okule community and baye batsho ke manager khona ba yo andifuni bad publicity. What if this person uzohamba aye kuma social platforms ayotsho ba uye wabethwa kanje. So we need to protect ourselves as well. And my question was, guys, andikhathali noba inkolo yakho, andikhathali noba isexuality yakho, andikhathali noba intoni yakho wena okholelwa kuyo. Can you not impose it in me? I'm not homophobic. I've got friends. Kule community leyana, I don't have a problem. And my people, you know me, you know I love you. You know, but since this izinto sonke andikaze ndaba ne problem. And this thing I'm not saying on in a direction yoba lento lena yenzeke between a straight person and umuntu we community LGBTQ, but why ke ngokufuneka ngoku abantu ba impose izinto ukuthi and then when we react to it ba uyansuffocate is bra anfuni I'm not interested kuthe lento uzonyanzelisa uba ngoku mandibeke kulento kuyo and then ngoku xa sendi react ndim umuntu wrong. Like iyanibuyisela kulento ka le reality show eyomndeni. I remember uFezile the other time, I'm so sorry ndibele bayayingusizini bani. Usizini ufezile ufumana this person of hers enomunye ugirl. And then uyambuza ke ngokuba ubuza umuntu wakhe kuba baby ukhetha ifish or ukhetha mina. Ungazokhetha umuntu ifish, which is ifish, it's us people with the VJJ. And then uba la muntu loyana naye wayemphendule wayezomphendula athini athi baby ukhetha we understand ba yayizotrenda itrendi luba don't you cannot say that when I'm homophobic don't kodwa yena lamntu uyabana right uba makathi ku ukhetha fish. Zizinto ke ngoku eziye zincringise ezba. So sometimes siyoyika ukuz expressa because of iye ibukeke ngenye indlela and not based ba wena ukwephi sexuality okanye ukholelwe into wenini. Don't impose it on me. Do not do that. Ngoba ngoku omnye umntana usengxakini because of someone imposed it kuyiba ndiyakufuna and ndikufuna ngoku and omnye asho uba andikufuni. And as I just thought of making this video because ndivuke nje ndibhorekile because of le nto eyehlileyo kulo brother lo
kwibar.